Nan dam cio hna maw? The Chin Post rak zoh tawntu, rak ngai tawntu nan dihlak thar nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan cu tukum chungah sac nih tuah an i timhmi le sac cungah China lungput ai thlennak zawn tete kha tawifiang tein van chim khawh ka van i zuam lai. Sac nih nawlngeihnak an lakmi cu hmaithla February nikhat in kum hnih a tling cang lai. Sac nih cun nawlngeihnak kan lak aa nating ti biafang kha an hmang duh lo i thonghnih pariat phunghrampi paohmah 417 ningin nawlngeihnak kan tlaih chung aa na ṭhing tiah an rak thanh. February nikhat 2021 i President U Win Myint an tlaih le cangka khan Vice President One a simi Myint Sui cu caan karlak President a hung si colh ve. U Myint Sui nih cun National Defense and Security Council timi Amyotha Kakuayi hnet lungchung i khawngsi meeting a auh i phunghrampi 247 ningin kum khat chung rampi dirhmun ṭihnung state emergency timi kha a rak thanh. State emergency cu phunghrampi pohmah 425 ningin thlaruk in voihnih peh khawh a si. Cu ruangah kum khat chung state emergency an rak thanh i kum khat a dih hnu ah Buchok Hmuchimi Nawng Hlan nih thlaruk thlaruk in voihnih a rak sau i cucu cu pin cu state emergency kha sauh khawh a si ti lo, peh khawh chap khawh a si ti lo. NDSC timi National Defense and Security Council meeting ah khan caan karlak President U Myint Sui nih pohmah 418 A ningin ralbawi zik Buchok Min Aung Hlaing cu rampi nawlngeihnak kha a rak pek. State emergency cu a sau bik kum hnih lawng a si caah hmaithla February nikhat ah Amyotha Kakuayi hna lungchung i khawngsi timi meeting kha an tuah lai i cucu kan tuah lai tiah SAC zong nih an thanh cang. Cu meeting an tuah lai cu meeting ahcun Buchok Min Aung Hlaing nih khan rampi nawlngeihnak cu mah meeting pi ah khan National Defense and Security Council sinah khan i a ap ṭhan lai. Cuticun pohmah 429 ningin NDSC nih thlaruk chungah khan thimnak kha tuah ding a si. NDSC chungah cun ahodah ai tel, ahote pawl dah an si timi kha kan van zoh tikah cun rampi president ai tel, vice president pahnih kha an i tel, cun commander in chief ralbawi zik kha ai tel i deputy commander in chief zong kha ai tel, cun defense Defense Minister ai tel, ramleng Minister ai tel, Minister of Home Affairs PTU in ci zong kha ai tel. Cun hluatdaw amyuta amyuta hluatdaw okatha ai tel i pitu hluatdaw okatha zong kha ai tel fawn. Atu i amyuta ka kuai in lungchung i khawngsi timi ah khan cun ai telmi pawl hna cu amah a bu chu Min Aung Hlaing duhnak a zulmi amah nih a duh ningin a tuah khawhmi a fial khawhmi pawl lawng kha nan tel cang. Cu ruangah cun mah khawngsil ah nawlngeihnak hi Bu Min Aung Hlaing nih a ap ṭhan hmanh ah amah duh amah duh ning amah duhnak a zulmi an si ko caah khan zei pipa kha ai hlei lai lo tiah thiamsang hna nih cun an zumh. E a karlak te ah van tanh ka duhmi cu NLD in Vice President a rak tlingmi Pu Henry Van Ṭhio kha a thawngpang a sining cu kan thei cio lo nain Deirauti News nih a ṭial ning ahcun Vice President Ṭhu Pu Henry Van Ṭhio zong kha atu Amyotha Kakuayi hna lungchung i khawngsi tiah hin ai tel rih ai tel ti si. Asinain ai tel lawng ai tel nain meeting ah khan vote thlaknak nawl biachimnak nawl kha a ngei lo ti si. Cun phunghrampi 2008 phunghrampi pohmah 427 B ningin National Defense and Security Council Amyotha Kakuayi hna lungchung i khawngsi nih hin Buchoh Min Aung Hlaing sinah hin inn hngak cozah ingsong a sui ah sernak nawl kha a pek khawh. Cucu a biapi ngaingaimi si i atu ah thimnak an tuk kan tuah lai an ti lengmang mi hi a tlamtlin lo sual an duh ning in a tlamtlin lo sual thimnak an va tuah hmanh ah an duh ning in result a chuah lo sual a si a khan cun Atu amyota ka kuai in lungchung i khongsil nih hin thonghnih pala phunghrampi paohmah 427 bi ningin Min Aung Hlaing sinah inn hngak cozah ser khawhnak nawl kha a pek khawh. Atu lio i President Min Sui cu kan theih cio bantukin NLD cozah chan ah ralkap nih Vice President ca an rak chuahpimi si amah zong kha ralbawi hlun a rak si. Atu zongah Buchok mu cu Min Aung Hlaing duh ningin a nungmi, rian a ṭuanmi, a kalmi a si caah khan an duh ningin thimnak an tuah khawh lo asilo thimnak an tuah ko zong an duh ning result a chuah lo sual si ahcun chuah lo si ahcun Amyota kha kawi in lungcun khawngsil i chairman a simi President Min Sui nih hin Buchok mu cu Min Aung Hlaing sinah inn hngak cozah ser khawhnak nawl hi a pek taktak ko lai ti hi thiamsang pawl nih cun an zumh deuhmi si. I hika zawn ah a ummi cu NUG nih siseh, PDF nih siseh, tlangcung hriamtlai phu vialte hna zong nih siseh, tu thimnak kan tuah lai an ti lengmang mi hi tuah kho lo dingin kham kha an i zuam peng ve. Cucaah thimnak hi an tuah kho taktak hnga maw timi kha i lung zei kan ti la a fiang lo. Tahchunhnak SAC nih a si khawh chung na zuam ve i hmun cheukhat ahcun hnatpungṭin innṭhawng suh cazin hei ti bantuk hna zong kha tampi a thar an pek chapmi hna le an chuah chapmi hna a um. Zei a si hmanh ah atu thimnak hi SAC nih ramkhel buainak chungin luatnak chuahnak lam pakhat nainganyi ṭhuat paoh pakhat bantukin an ruah caah khan a si khawh chung khan hi thimnak hi tuah khawh kha an zuam an zuam hrimhrim lai ti cu a fiang ko. Hi thimnak hi an tuah khawh lo, a tlam a tlin lo sual si ahcun pakhatnak ah cung kan chim cang bantuk khan Mitaka Kawi lungchung i khongsil nih Buchok Mucu Minung hlan sinah inn hngak cozah ser khawhnak kha an pek khawh. Cucu a si cucu a si lo si ah khan cun nawlngeihnak kan tlaih chung an rak timi kha nawlngeihnak lak ana ting khi cu thonghnih phunghrampi in a onh lo caah thonghnih pariat phunghrampi kha hrawh riangmang in ṭake ana ting men atu khu cu ana ṭhing den ti caah kum hnih a tlin hnu ah thimnak hi tuah khawh lo duh nih a kal lo si ah khan cu thonghnih pariat phunghrampi kha hrawh i nawlngeihnak kha hramhram in pehtlai in a tlaih men a tlaih khawh men thimnak hi a tlamtlin lo sual ahcun zeidah a cang kho timi zawn te ah khan thil pahnih a cang khomi pahnih ummi te kha van langhter ka duhmi si. Kan theih cang bantukin kan Kawlram ah hin i China nih tangka hram tampi bunh kan Kawlram i tangka hram a bunhmi ram tampi an um cu hna lakah cun China cu a tam cem si i Mandalay, Naypyidaw, Rangoon hmun kip ah China company tampi an um. Le mah vialte hi China nih cun a him ding kha a duh bik. Kawlram ah hin zei bantuk democracy uknak maw an hman, communist maw an hman, asiloah ralkap uknak maw an hman, zei bantuk uknak dah an hman timi kha China nih cun a buaipimi si lo. Ahodah uktu si, ahodah nawlngeitu si timi zong kha a buaipimi si lo. China nih a buaipimi cu Myanmar ram chung i a tangka hram a phummi vialte le company a tuahmi vialte kha a him ding kha China nih a duh bikmi si. Kum hnih chung SAC cawlcangh ning le rianṭuan ning an zoh lengmang tikah hin atu China hi SAC hruaitu hna cungah hin a lung a dong ngai cang ti si. Zei ruang dah kan ti si ahcun hi kum hnih chungah hin China company i zeimawzat kha kahdohnak ruangah buaibainak ruangah a rawk a rawkmi um cang. Cu lawng si loin cu China company le rianṭuannak hmunhma pawngah khan kahdohnak kha a um lengmang. Mah tikah cun SAC nih hin a fawinak cu Bu Chom cu Min Aung Hlaing nih hin kan ngaihchiah hi a kilveng kho taktak la lo ti kha China cu a ruah cang. Cu ruang cun bia a lengmi cu Bu Chom cu Min Aung Hlaing le Duh Bu Chom Muci Su Win hi mino deuh a simi General Mya Thun U le Lieutenant General Mu Min Thun in thlen a duh hna ti si. China nih zeitindah rian a ṭuan lai ti cu a kan thei thlu lo nain nawlngeihnak an lak ka lio hrawnghrang bantuk kha si ti loin a lung a dong ngai cang ti kha a fiangmi si. General Mya Thun U cu nawlngeihnak an lak ni February nikhat ah khan Buchoh Min Aung Hlaing nih Minister of Defense runvennak vuanci ah i a khenhmi si, a chiahmi si i cun State Administration Council SAC kan ti lengmang mi zongah chungtel upa a si fawn i Cun runvennak vuanci a sinak dirhmun in National Defense and Security Council Amyota lungchung i Kakuayin han lungchung i khongsi zongah ai tel fawn. Asinain US nih siseh, Canada nih siseh, UK le European Union nih siseh, dantat phihkharnak an tuahmi si. Cu ve bantukin Lieutenant General Mu Min Htun zong kha US le Canada, UK, European Union nih dantat phihkharnak an tuahmi a si ve. Lieutenant General Mu Min Htun hi kum 50 le kum li lawng a si i SACU chungtel upa lakah kum ngakchia bik a si. Anih hi Buchomu Min Aung Hlaing ai bochan bikmi, a zumh bikmi, amah rian chawngtu ding tiang i a ruahmi a si. Cu ruang February ni khat 2021 i President U Win Myint le a nupi tlaih ding ah a kalmi ralkap zong kha Lieutenant General Mu Min Htun nih hin a hruai hna. Cutluk cun Min Aung Hlaing nih Mu Min Htun hi ai bochanmi le a zumh ngammi si. General Mya Htun U le Lieutenant General Mu Min Htun hi ralbawi zik sinak le a chang ralbawi zik changtu sinak kha pek i Buchohmuci Min Aung Hlaing le Duh Buchohmuci Suin tu hi an rian in ṭhumh kha China nih cun a duhnak a si tiah an chim. USA ralbawi ngan pakhat nih Min Aung Hlaing hi a derthawm ngaimi hruaitu a si i amah nih hin a dih dongh tiang a hruai ko hna sehlaw Kawl ralhrang phu hi an zapi tein tlakpi chih le law te hna sehlaw a ṭha bik lai tiah a rak chim bal. Min Aung Hlaing hi thong hnih 11 in ralbawi zik a ṭuan i ralbawi zik a ṭuan hnu kum hra chung 2022 tiang ah hin tlangcung hriamtlai phu hi an karh, an ṭhawng, an i sersiam ngaingai tiah an chim. A bikin AA siseh, TNLA zong siseh, MNDAA zong si hna seh, biatak tein a ṭhawngmi le a ṭhangchomi an si. Cu ruangah cun hruaitu derthawm a sinak kha a lang chin lengmang i atu bantukin China nih sac cung a lungput a thlenmi zong kha a si kho tiah thiamsang hna nih cun an ruah. UN upa pakhat nih a rak chimmi cu China nih hin Myanmar ram kong ah direct in bia a chim ti lai lo a ti. China nih a duhnak cu Myanmar innpa ram hna cawlcanghnak le hmurka in a langhter cang lai ti a rak chim bal. Kan hnulei ah Thailand ah khan rithaisii phung lut lo phung ning lo zuarthlaimi thil tampi an tlaih i cu chungah Min Aung Hlaing nih a fanu le a fapa ngeihmi thilri zong ai tel tiah thawngpang ah a rak leng. Culawng siloin naite ah naite ah Switzerland ram Davos khuapi ah tuahmi World Economic Forum ah Indonesia in Maritime and Investment Affair vuanci Pinleji Chong-yi ya Nyuhnan Yinemen mu vuanci a simi Lahus Panjaitan nih khan a chimmi cu Min Aung Hlaing nih a ṭhutnak in ṭum sehlaw a fimthiamnak nih a tlinhmi hna kha ram hruaitu sinak a pek hna awk a si tiah a chim. UN hruaitu pakhat nih a rak chimmi kha a diknak zawn tete kha a hong a hong lang vima. Cu ruangah cun thiamsang tampi in an zumhmi cu 2023 chungah hin SAC hruaitu hna thlennak hi um kho men ti si. SAC hruaitu hna na thlen si ahcun ramkhel thlihran dothlennak thlihran zong hi ai thleng hrim lai. A ṭhat lei maw ai thlen lai, a chiat lei dah ai thlen lai ti tu cu chim awk a ṭha lo. Cu ruangah cun atu hi thimnak an tuah dingmi hi thimnak cu an tuah hrimhrim lai i a tlam a tlin si ahcun Min Aung Hlaing cu president a ṭuan lai i Lieutenant General Mu Min Htun kha ralbawi zik sinak a pek lai. Cun China le India le Thailand te hna nih thimnak tuah in a kaimi cozah kha kan cohlan an ti lai i cuticun kan Kawlrampi cu uniform ai phoihmi ralbawi nih ukmi ram ah a cang lai. Cun thimnak kha an tuah khawh lo i a tlamtlin lo a si ahcun a cung kan chim cang bantukin thonghnih pariat phunghrampi ningin Amyota Kakuai lungchung i khawngsil nih Min Aung Hlaing sinah inn hngak cozah ser khawhnak nawl an pek khawh. Pahnihnak ah thonghnih pariat phunghrampi kha hrawh in nawlngeihnak kha pehtlai in hramhram in a tlaih peng khawh. Cucu a si lo ahcun China duhning bantukin SAC hruaitu hna kha thlennawnnak tuah i kan Kawlram dothlennak zong phundang piin ai thleng khomi si. Thaizing caan hmanh minung nih zeihmanh kan chim kho lo. Thaizing caan hmailei caan cu Pathian lawng nih a theih. Kan rampi damnak ding caah le kan miphun kan ram nih zalennak a hmuhnak ding caah cun Pathian nih a ṭha bik in khuakhang lairel hram ko seh timi te kha van chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah kai lawm. Next video ah kan i tong ṭhan te hna lai.